Sé que la vida sigue. Que después de ti vienen más. Que solo es cuestión de un intervalo. Un proceso. Para soltarte y comenzar de nuevo. Sé también que todo es parte del aprendizaje, del avanzar, el sentirte mejor, del soltar. Sé que es parte de ese aprendizaje, que no voy a sanar de la noche a la mañana y que me llevará muchas, pero muchas noches de insomnio, de pesadillas, de extrañarte con el alma, en donde me vas a estar persiguiendo hasta que por fin un día te pueda dejar ir. He escuchado a muchas personas decir que no es fácil, pero yo también creo que no es imposible. Porque en realidad nací sin ti, nací sin conocerte. Y sí, cuando te conocí sentí que volví a nacer, pero no significa que a pesar de que sentí que me morí cuando te fuiste, no significa realmente que ya no esté vivo. Lo que nadie sabe, o a lo mejor sí lo imaginan o lo ven, es que te sigo llevando aquí. Muy adentro. Muy adentro. En cada pendiente, en cada situación, en cada experiencia, en cada aventura, en cada canción, en cada recuerdo, en cada aroma, en cada carta, en cada baile, en cada viaje, en cada avión, en cada camión, en cada espectáculo. Porque no importaba qué tan fino, qué tan bueno fuera, era a tu lado. Te sigo llevando cuando abro los ojos, al despertar, cuando salgo a la sala, cuando entro a la cocina a prepararme un café, en el parque, en el cine, en las calles, cuando caminábamos tomados de la mano, en los campos, en los viajes, cuando llueve, cuando se oculta el sol, en el atardecer, caramba. Y sé que voy a olvidarte. Pero eso en este momento no evita que yo te siga llevando aquí, en el corazón, muy profundo, en cada periodo, en cada estación, e incluso en cada canción.